Kardom don marli atum aphrangsi neli pen kadokave aphan seme kardom pajirlo lapen kadokave rat amen sanang bo don marli atum. Lapen jongsi mensa lang pote pini a-video abang ta pangcheng pon chonang. To don marli atum aphrangsi abang hedi birta abang charju abang kenangsot mati di. Lasi birta mesen ma mesen si ma pu asi tin a-video along hedi arju pon ver tilo alam abang. Alam abang ke birta jongsi mesen te video kelang ta hanti pen langlongpo mati di lapen birta jongsi meme te video ta lang-un-edetji lapen ke hala video selam ta selam un-edetji mati di. Lasi asi video along pusitame hedi birta mesen lang bo don marli atum jongsi mensa lang pote pini a-video ta pangcheng pon choli nang bo abang ningje ver tilo lasi. To don marli atum a-video abang hedi neta nephi aphan poisa erapdunji pu alo lapen ake-ong erapdun mo ave seta neli sapso hedi kerapdun thekji lasi non abang hedi ko-ansi rapdun thekji ma ne non dak kecheng pen cute an nangpaklangpo lasi nangtum ta labangso a-video kecheng pen cute an nang-iknon pusi neli pen ning aklong pen chiningrilo. To don marli atum aphrangsi abang hedi hala phi alam mo sap sap chethan phri sang de. Hadak kedo hedi phi kedo abang hedi anvet si dodo thong lapen nangtum ta ahem a-condition abang theklonglo, ahem a-condition koson ma ke nangtum ta chinilo lapen ke hadak kedo anvet lok si dodo pu amat hadak hedi Karbi Anglong pen hala YouTuber atum thedung thedung atum dam pen thekdam longlo mati di. Thekdam longlo amat la phi aphan hem kimpi pu amat hedi hala kiba donation nangpintha per nangpintha mane ning hang hang atum nangpidun tha per komat ma ma per hadak. Ado mati di hala video theklonglo bolong ta amat hedi lapen di neta subscribe pusitame rapdun pi alo neli ahin pen abang ta subscribe pusitame neli ahin pen ta apre neke ake-ong kerapdun mo ave seta neke hedi arnisi hajira dam veri kerapdun thekji alam abang ke avedet mati alam abang amat arnisi hajira dam ane rapdunpo pi alo neli ahin pen ta. Amat non abang hedi Paytm si transfer dunpo pi alo amat a-number abang ta, 6 thang de ho, arom so de. Screen recorded pu de. Paytm number, done mene den ta. Check det tha, ta Paytm pulo ta. 60028886526. Okay, amen abang ke Generation Hanse. Lapu bo. Ne non ke-transfer dunji abang hedi, ake-ong ave seta neke arnisi hajira dam veri pulo mati di 149 rupees. 149, la 1 rupees abang ne chikhan bo de alam abang aphi lo labang. To don marli atum non abang transfer lo to success alo. A-number abang ne dak si note det la theklongpo. Alam abang hedi la front camera pu hedi son hedi parlin ati front camera pu hedi parlin phakphak det alam abang ke non ateng si do di front camera pu hedi isi pen pudam pu isi mirror mera mati di la front camera ke he. Amat lason chiplang det alam abang. To don marli atum non abang hedi transfer lo lasi ake-ong kerapdun mo avedetlo phi aphan ta la anvet pusitame yang same si pidunlo mati di amat hala phi hala atum ta na accept nangpo pi alo lasi a-video abang ephan si kangtonlo kadokave anta dome thangme kardom next video le aroi atum chetong supa mena kardom Karbi Anglong.